Alhamdulillahilladzi amarana bittaubati wa kathratil istighfar. Asyhadu an la ilaha illallahul wahidul qahhar. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul mukhtar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa sirril asrar wa ala alihi wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahil midrar wa ifdalihi takrar, amma ba'd. Al-mukarramun wal muhtaramun, para habaib, para dzurriyyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, juga para asatidz, guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, para muhibbin, hadirin hadirat, jamaah majlis zikir, ta'lim serta salawat riyadul muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Al-babul ishrun kah? Qala al-musannif rahimahullah, halaman 86. Al-babul ishrun fi fadilatil istighfar, bab yang ke-20 tentang keutamaan istighfar. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, likulli da'in dawa'un, bagi setiap penyakit dawa'un, ada obatnya. Wa dawa'udz dzunubi al-istighfaru, dan bermula obatnya dosa adalah istighfar, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Manusia adalah makhluk yang komplit daripada makhluk yang lain. Kalau malaikat hanya Allah beri akal, sehingga kada aneh kalau malaikat itu hanya taat gawiannya. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat itu kada pernah maksiat akan Allah, apapun yang Allah perintah mereka kada pernah menentang. Wa yaf'aluna ma yu'marun, dan mereka selalu menggawi apa yang disuruh terhadap mereka. Malaikat itu ada nang semenjak dicipta oleh Allah disuruh berdiri aja sampai wajah ini, sampai kena berakhir alam. Ada malaikat yang disuruh Allah Ta'ala ruku aja sampai wayah ini, sampai berakhir alam. Ada malaikat-malaikat yang dicipta Allah Ta'ala itu sujud terus sampai kena berakhirnya alam semesta. Ada malaikat yang dicipta Allah Ta'ala duduk tasyahud, duduk aja. Jadi malaikat itu kada ada bosan pada mereka, karena bosan itu andaknya di nafsu. Nang mau bosan, nang mau muyak itu nafsu. Malaikat kada mau lapah, karena lapah itu andaknya di nafsu juga. Kenapa kita lapah? Karena nafsu kita berandak di nafsu itu. Kenapa kita muyak? Karena kita masih dikuasai nafsu. Nah, jadi itu malaikat itu kada ada nafsu. Jadi kada aneh ketika malaikat itu kada mau muyak, kada mau bosan, kada mau lapah, karena memang nafsu kada ada malaikat itu. Binatang Allah cipta hanya ada nafsu, sehingga apa-apa di gawian binatang itu hanya nafsu, bersenang-senang,
makan, minum, kawin. Itu nafsu juga tuh. Makan, minum, kawin. Makan, minum, kawin, bakalahi. Antara bubuhan binatang itu juga betampuh, besaung, macam-macam. Karena itulah sifat nafsu. Nah, manusia ini Allah ciptakan komplit. Ada akal, ada nafsu. Maka ketika si manusia ini dikuasai akalnya, akal nih manang melawan nafsu, maka derajat manusia itu sama dengan malaikat. Malahan lebih mulia daripada malaikat. Kecuali malaikat-malaikat nang 10 itu. Jadi malaikat wajar saja kada mau maksiat karena kada ada nafsu. Ini manusianya dicipta Tuhan ada nafsu, tapi akalnya ternyata kawa menang melawan si nafsu nang ini. Maka jadilah manusia ini sederajat dengan malaikat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita kada aneh kalau ada mendengar para wali itu nang saben hari membaca Quran sahatam, ada nang 2 hatam, ada nang 3 khatam, nang terbanyak wali itu 8 khatam. Sidil Imam Abdurrahman Segab, sidin mulai subuh ke Juhur 2 hatam, Juhur ke Asar sahatam, Asar ke Maghrib sahatam. Jadi 4 hatam siang, malam sampai subuh 4 hatam pulang. Jadi 8 hatam sidin sehari. Itu Sidil Imam Abdurrahman Segab. Wajar ya kada anak. Kenapa kada anak? Beliau punya anak berapa? 13 orang lalakian. Anak 13 itu lalakian aja hanya. Cuma yang masyhur daripada anak sidin itu adalah Abu Bakar Sakran dan Sidil Habib Umar Muhdar. Abu Bakar Sakran itu digelar Sakran karena beliau mabuk dengan kecintaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, karam dalam kecintaan kepada Allah. Anak 13 wali-wali beritaan. Karena nang Abah Abdurrahman Segab itu Qutbul Aulia pada zamannya. Segab itu hatab, artinya apa? Hatabnya para wali. Sidin itu menaungi seluruh wali. Wali-wali di zaman Sidin berada di bawah kanaungan Sidin. Jadi Habib Abdurrahman Segab ini punya anak lalakian 13 wali beritaan, cuma yang masyhur 2. Imam Abu Bakar Sakran dan Imam Umar Muhdar. Imam Umar Muhdar itu di zaman Sidin itu daripada tingginya makam beliau, bila orang tuh menyebut ngaran Sidin kabul hajat di zaman Sidin banglah. Di zaman Sidin tuh kuntan. Jadi misalnya ada orang model begegayaan aja toh, misalnya naik ke atas pohon, naik ke atas gunung, kuler kemudian nang turun nang kayak biasa lewat tangga, misalnya naik ke atas luting, kuler nang lewat tangga, tajun mulai luting toh, ya Umar Muhdar, tajun ha, selamat, tajun selamat, ya Umar Muhdar, selamat tajun. Mulai mana aja kemudian nampak karamat Sidin tuh. Di Tarim itu Masjid Al-Muhdar itu paling tinggi menara tuh Masjid Al-Muhdar. Itu menaranya liwar tinggi. Bayangkan bahari kayak apa membangun itu alat kada canggih wayah ini. Kawalah orang bahari bangun tinggi benar menaran itu marawan tuh bang.
Jadi tukang kedua ini asal Jesiden aku menjaminnya, Jesiden aku menjaminnya. Akhirnya Iwan bila kada percaya coba apa kopi digugurakan mulai. Ya Umar Muhdar gugurakan mulai tingkat nang anu gugur. Tapi sebut ya Umar Muhdar tadi gugurakan secangkir kopi tadi sampai ke bawah kada terbalik kopinya aja kada terbalik apalagi pecah cangkirnya. Terbalik aja kada. Ya Umar Muhdar akhirnya wani maningkati maninggi itu maninggi sampai nang setinggi wayah ini nih nang liwar tingginya nih toh pakai nang anu aja pakai nang manual aja ada pakai alat canggih bari kededa nang motor nang naik nih toh deda. Nah beliau itu Quran 8 hatam sehari semalam. Luar biasa lah. Mun kita ada muyaknya, ada lapahnya. Jangankan nang 8 hatam, sahatam sehari gin lapah. Desuah menggawi. Setengah hatam lapah juga. Ai sahajus sehari, wawayahanu aja juga. Imbahanu tak baca sahajus sehari ada lapahnya. Itulah nafsu. Karena kita dikuasai oleh nafsu. Tapi kalau urusan berdagang karena cucuk lawan nafsu, karena nafsu cinta dunia, nafsu katujurami berkumpul kakawanan nang melalaikan daripada Allah Ta'ala, berdagang tuh seharian itu aja diudak puluhan tahun berdagang itu aja kada pernah muyak, kada pernah bosan, kada pernah merasa lapah. Jadi orang-orang akhirat bingung juga lawan kita nih. Orang-orang akhirat tuh bingung. Kada muyakkah menghadapi nitu aja. Nang kayak orang pegawai di perusahaan tuh puluhan tahun sudah menyupir motor tuh aja, nah kada muyakkah? Puluhan tahun sudah menyupir nitu aja, menghadapi aja. Anak bini kada tapi tatamu apa bang datang ke rumah misalnya malam anak sudah guring kayaknya subuh tulak pulang anak belum bangun tapi nangaran hobinya cintanya kesenangannya apalagi dapat duit saben bulan sekian puluh juta. Nah kayak tujuan orang-orang akhirat. Kalau kita bingung dengan para aulia, kenapa mereka kawa sembahyang 1000 rakaat saben malam? Kalau kita bingung kenapa mereka wali itu kau menghatamkan Quran saben hari? Nah, itu juga mereka pun bingung lawan kita. Kenapa kita menghabiskan hari-hari dengan dunia juga? Tapi inilah medan jihad, medan pertempuran antara akal dan antara si nafsu ini. Nah, jadi ketika kita dikuasai nafsu, lalu kita tagawi dosa. Apakah Allah marah? Apakah Allah Ta'ala itu kada cinta lagi lawan kita? Kada. Allah Ta'ala itu malahan sengaja menjadikan kita ini kompleks. Artinya ada akal ada nafsu sehingga ketika kita berbuat dosa asal kita bisa menyikapi maka dengan sebab dosa itu kita bisa menjadi hamba yang dicintai Allah. Malahan dengan sebab dosa itu kita bisa memperoleh surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi orang yang berdosa bisa jadi wali. Orang yang banyak dosa, banyak maksiat bisa menjadi orang yang dicintai Allah Ta'ala. Kenapa? Karena dosa itu gawian hamba. Dan gawian hamba itu
kadada berpengaruh lawan Allah. Sebagaimana taat pun juga gawian hamba, maka ketaatan kadada pengaruhnya lawan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala itu kada mulia, kada bertambah mulia dengan sebab taatnya hamba-hambanya. Sedikit pun ketaatan kita hamba kada menambah kemuliaan Tuhan. Allah kada berhajat lawan ketaatan kita. Allah mulia karena memang zat sidin mulia. Nah, sebagaimana Allah kada berhajat dengan ketaatan kita, maka maksiat kita hamba pun kada berpengaruh dengan kemuliaan Allah Ta'ala. Seandainya seluruh hamba nih maksiat, seluruh hamba berdosa, sedikit pun kada mengurangi kemuliaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi kayak apapun banyaknya dosa-dosa hamba, bagi Allah begitu mudah untuk mengampuni. Kayak apapun banyaknya dosa-dosa hamba, bagi Allah begitu mudah untuk menghapuskan dosa-dosa itu dari si hamba. Jadi jangan putus asa. Oh, aku banyak dosa, aku banyak maksiat, asa kada mungkin lagi aku ini diampuni Tuhan, asa kada mungkin lagi aku ini disayangi Tuhan. Allah kada berhajat lawan ketaatan hamba, dan Allah pun kada berpengaruh dengan maksiat hamba. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Jadi tinggal kita aja lagi menyikapi ketika kita maksiat, ketika kita melakukan dosa, nang kaya apa sikap kita. Sakira dosa itu menjadi sebab kita disayang oleh Allah. Nah, ini tak. Sakira dosa itu menjadi sebab kita memperoleh surganya Allah. Uniklah, antik nih. Dosa, maksiat menjadi sebab agar kita dicintai Allah. Dosa dan maksiat menjadi sebab agar kita mencapai surganya Allah. Mencari surga, mencapai surga, mendapatkan surga dengan sebab maksiat. Nang kaya apa? Kawa asal kita bujur dalam mensikapi ketika kita maksiat, ketika kita melakukan dosa. Kita maksiat, tapi ini kita memandir waktu belajaran aja lah. Ada boleh waktu di luaran ngena mandi pandir. Kita maksiat, kita menggawi dosa, itu adalah bagian daripada takdir Allah. Ya Allah, itu Ahlus Sunnah wal Jamaah nih tuh. Kita menggawi dosa itu takdir Allah. Tapi sekali lagi ini waktu belajaran aja ada boleh dipandir kena, ada boleh kena di luar kena waktu tagawian takdir Allah Ta'ala nih jadi kamu ada boleh nih dia kok, ada boleh nagur aku. Nah lain kisah nih, ada boleh nih tuh diingatkan nih tuh ada boleh. Ma asabaka min hasanatin faminallah wa ma asabaka min sayyiatin famin nafsik. Apa-apa yang menimpa kamu dari kebaikan, kita kau menggawi taat, itu ketika bicara nisbahkan kepada Allah. Artinya kita ini alhamdulillah kau berkumpul di sini, anugerah Allah, pertolongan Allah, taufik hidayah Allah. Ketika kita melakukan maksiat, jangan alhamdulillah kita kau menggawi maksiat nang ini takdir Allah Ta'ala juga nang ini. Ada boleh nih tuh. Bisa bermurtatan nih tuh. Bisa berkafiran pandir nih tuh. Karena kada beadab lawan Allah Ta'ala. Nah, ini kita karena mahallut ta'lim, tempat pengajian, kita boleh bicara itu karena kullun min indillah, barataan hakikatnya dari Allah. Nah, jadi sebagaimana taat
itu takdir Allah. Sebagaimana ketaatan, perbuatan baik itu takdir Allah, maka kayak itu juga dosa, maksiat itu pun takdir Allah. Maka takdir dari Allah Ta'ala ini mesti kita sikapi. Bila benar dalam menyikapi, maka seluruh takdir Allah itu menjadi kebaikan bagi hamba. Seluruh takdir Allah Ta'ala itu menjadi kebaikan bagi kita, asal kita bisa menyikapi. Tapi takdir Allah Ta'ala itu bila kita salah menyikapi, itu menjadi keburukan, menjadi kada baik sagan kita. Biar taat, biar ibadat, tapi salah menyikapi, itu jadi jahat, jadi kada baik lawan kita karena salah menyikapi. Sebaliknya maksiat, perbuatan dosa, apabila benar dalam menyikapi, maka itu akan menjadi satu jalan agar kita menjadi hamba yang dicintai Allah, dan satu jalan untuk kita mencapai surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, macam apa menyikapi takdir Allah? Berupa taat dahulu. Hanya pepalingannya tadi yang kita bahas. Nah, ketika kita ditakdirkan Allah taat, ini takdir Allah nih, ini jauh sebelum alam semesta ada, Allah sudah menakdirkan kita bertaat nih, berkumpul di sini di hari Ahad di jam ini untuk berzikir, untuk bersalawat. Takdir Allah nih, syukur dan alhamdulillah. Nah, kayak apa menyikapinya? Nah, kita sikapi takdir taat ini dengan apa? Syuhudul minnah minallah, memandang ini adalah anugerah Allah. Ingat ini anugerah Allah, nang mesti kita syukuri. Ini adalah anugerah Allah, lain kemampuan kita, lain dari usaha kita, lain. Ini anugerah Allah Ta'ala bujur nih. Bukan perencanaan kita, bukan usaha kita, bukan daya upaya kita, tapi memang Allah menakdirkan kita, Allah menolongi kita, Allah memilih kita sehingga kita kawa hadir di tempat semacam ini misalnya toh. Jadi dengan kita memandang bahwa ini adalah anugerah Allah, kita akan terhindar daripada ujub, terhindar daripada sombong, terhindar daripada memandang rendah orang-orang nang kada kawa menggawi seperti kita misalnya toh. Misalnya aja Pak. Tapi amun kita salah menyikapi, ini asa aku nang ini, aku juga nang hadir ini, aku juga nang bebacaan nang ini, aku juga nang berzikir, aku juga nang bersalawat. Lalu diri asa hebat, kada ingat lagi di pertolongan Allah, kada ingat di anugerah Allah, jadinya ujub. Nah, salah menyikapi am toh. Jadinya ujub, dosa sudah. Dari ujub kena jadi sombong. Sombong apa? Tardul haq wa ghamtun nas, menolak kebenaran, wa ghamtun nas, merendahkan manusia, menghina manusia. Bulik dari majelis, melihat orang di gardu badum macam-macam, di hati memandang rendah, ahli neraka tu jah. Merasa seorang ahli surga, merasa seorang baik pada orang, Allah kada katuju hamba-hamba nang kaya itu. Jadi ibadah nang digawinya jadi sia-sia karena maulah inya sombong, maulah inya menghina orang lain, maulah inya merendahkan orang lain. Jadi ibadah nang digawi itu bukan menjadi sebab inya dekat dengan Allah, bukan menjadi sebab inya dicintai Allah, malahan ibadah nang digawinya walaupun secara zahirnya baik, tapi ternyata karena salah menyikapi menjadi sebab inya dimurkai Allah, menjadi sebab inya dibenci oleh Allah.
Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Jadi harus bujur dalam menyikapi maksiat. Kita ditakdirkan Allah maksiat, kada kawa ain ngaran kita beisi nafsu. Kita beisi nafsu, Bang. Kita bukan malaikat. Kita manusia biasa nang ada nafsu. Dan kita bukan para nabi yang maksum, yang terpelihara, nang dijaga oleh Allah daripada menggawi maksiat. Para nabi itu terpelihara, dijaga oleh Allah daripada maksiat dan dosa, baik sengaja atau kada, baik dosa kecil atau dosa besar, dijaga oleh Allah. Para nabi itu kada menggawi maksiat. Namun kita ini orang biasa tagawi maksiat. Memang sudah dirancang Allah Ta'ala nang kaya kita nang ini mau tagawi maksiat, mau tagawi dosa. Kita dirancang Allah ada akal, ada nafsu. Tapi Allah Ta'ala itu ketika mentakdirkan kita maksiat, mentakdirkan kita menggawi dosa, itu bukan karena Allah Ta'ala marah lawan kita, bukan karena Allah Ta'ala kada katuju lawan kita, bukan karena Allah Ta'ala tu benci lawan kita, lalu ya Allah Ta'ala kutakdirakan maksiat sajanya, kutakdirakan yang gawi dosa. Berarti Allah Ta'ala tu benci kah lawan kita? Sarik kah? Muar kah Allah Ta'ala? Jangan berpikir nang itu lawan Tuhan, sangka buruk lawan Tuhan itu. Ketika kita maksiat, kita sikapi dengan benar. Macam apa sikap nang bujur itu? Nah, bila kita bisa menyikapi dengan bujur, nah itu tanda lagi bahwa Allah dengan mentakdirkan kita menggawi dosa itu kapingin agar kita menjadi kekasihnya, kapingin agar kita menjadi orang yang dicintainya. Nah, sikapnya kayak apa? Sikap kita kayak apa? Nah, ketika kita maksiat, ketika kita menggawi dosa, pertama sikapi dengan ridha. Ridha ini takdir Allah Ta'ala. Ini takdir Allah Ta'ala, aku ditakdirkan Allah maksiat. Aku ditakdirkan Allah menggawi dosa. Ridhanya itu bukan, ini catat, ingatkan, ridha itu bukan ridha dengan maksiatnya, bukan, ridhanya dengan Allah, ridhanya dengan Allah. Jangan ridhanya lawan maksiat. Ditakdirkan Allah Ta'ala berzina, senang dengan zinanya, luput. Senang dengan zinanya, ridha dengan zinanya, luput nih toh. Salah mandak ridha nih toh. Ridha dengan Allah. Allah telah menakdirkan aku berbuat dosa. Nah, kemudian jangan satu pinggit ridha aja. Pinggit ridha aja kadada tindakan selanjutnya. Nah, tindakan selanjutnya apa? Begitu pertama ridha bahwa Allah mentakdirkan aku menggawi dosa, sambung lanjut dengan apa? Oh, apa ngarang kehendak Allah bila aku menggawi dosa nih? Apa ngarang perintah Allah bila aku menggawi dosa? Tobat. Nah, tobat itu perintah Allah. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallah taubatan nasuha. Hai orang-orang beriman, tobatlah kalian kepada Allah, akan tobat nang bujur. Nah, perintah Allah. Setiap kita nih ketika menggawi maksiat disuruh Allah tobat. Maka bila tobat kita nih bujur, Allah berjanji, innallah
yuhibbut tawwabin. Sesungguhnya Allah mencintai orang nang tobat. Nah, ada dicintai Tuhan lah. Bila kita nih maksiat, dikawa akan Tuhan kita tobat, dikawa akan Tuhan kita tobat, berarti Allah tuh sayang lawan kita, berarti Allah tuh cinta lawan kita. Innallah yuhibbut tawwabin. Sesungguhnya Allah mencintai orang yang tobat. Maka bila Allah Ta'ala cinta apa? Jadi kekasihnya, jadi orang yang dicintainya. Bila Allah cinta lawan hambanya, betah masuk neraka. Inilah nang ujar Nabi, ajaban li amril mu'min, sungguh ajaib perkara orang beriman tuh. Semuaan baik je Nabi, perkara orang beriman tuh semuaan baik. Apa bang? Bila inya maksiat, inya minta ampun lawan Tuhan, inya tobat lawan Tuhan, maka jadi kebaikan. Malahan Allah Ta'ala itu bila hambanya tuh tobat, ada dua nama nang Allah tuh akan menghadapi lah, Allah akan menerima hambanya nang tobat. Allah akan menerima hambanya nang tobat itu dengan dua namanya. Ketika ada perintah tobat, itu biasanya dua nama Allah sebut. Dua nama Allah sebut. Illa man taba wa amana, apa? Dua nama lah. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat wa kana Allah ghafurar rahima. Bila hamba itu tobat, Allah akan menghadapi hamba itu, cakap paribasanya itulah, Allah akan menerima hamba itu dengan dua namanya. Dengan dua namanya, yang pertama Ghafur, yang kedua namanya Rahim. Itu bila hamba itu tobat tak? Allah kada akan menghadapi hambanya yang tobat itu dengan muntaqim, menyiksa kada. Allah kada menyambut hambanya yang tobat dengan nama Al-Jabbar, maha memaksa, kada. Allah kada menyambut orang yang tobat dengan namanya Al-Qahhar, maha mengarasi, kada, maha keras, kada. Tapi Allah akan menyambut setiap hambanya yang tobat dengan dua nama, Ghafur, Rahim. Apa ngerang Ghafur itu? Ghafur itu artinya maha pengampun. Artinya apa? Maha menghapuskan dosa-dosa. Dosa-dosa dihapus Tuhan. Dosa-dosa dihapus Tuhan. Kayak apa aja genalnya? Nang kaya gunung kah? Nang kaya laut kah? Nang sampai ke langit kah tumpukan dosa? Allah kada peduli. Allah ampuni. Asal kita akun tobat. Itu Ghafur ngarnya maha pengampun. Nah imbah itu Allah dengan namanya Rahim. Rahim itu apa artinya? Maha penyayang. Dari begitu sayangnya Allah lawan hamba nang tobat, Allah akan mengganti dosa-dosa hambanya itu dengan pahala. Allah akan memberi pahala kepada hambanya nang tobat sebesar dosa nang didapat hamba dari maksiatnya. Kita misalnya maksiat, dosanya segunung genalnya, dosanya seperti gunung genalnya. Kita maksiat, dosanya sebanyak buih di lautan. Kita tobat, bujur-bujur tobat, diterima Allah tobatnya, nang dosa nang kaya buih di lautan itu Allah hapus. Kemudian Allah akan memberi pahala pulang lawan kita sebanyak buih di lautan. Kayak apa? Banyaknya dosa tadi Allah ganti dengan pahala. Ini Al-Quran. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha
faulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Mereka itu Allah ganti dosa-dosa mereka hasanat, pahala. Wa kana Allah ghafurur rahimah. Allah Ta'ala Maha Pengampun, Maha Penyayang. Nah, lalu ngaran tobat itu apa? Tobat itu penyesalan di hati. At-taubah an-nadam. Tobat itu menyesal. Tobat itu menyesal ketika kita menggawi maksiat, kita sesali. Andaknya di hati sesal tuh, di hati menyesal, tagawi ini, tagawi nang ini. Nah, tambah lagi diperkuat dengan istighfar dimuntung meminta ampun. Nah, jadi bila kita berdosa, kita menyesal, kemudian berjanji kada akan maulangi dan bercabut baampih daripada gawian itu, namun tong astaghfirullahaladzim, aku minta ampun lawan Allah nang Maha Agung. Allah ampuni. Kita hadir di majelis ini, hadirakan dosa-dosa kita, ingatakan maksiat-maksiat kita, lalu kita sesali, kita pernah menggawi ini, kita pernah menggawi nang ini. Itu ketika mama ingat kitanya nang menggawi, kita sesali. Amun ingat Allah nama dirakan kita ridha aja. Tapi ketika kita ingat kitanya nang menggawi, kita sesali. Lalu kita berjanji di majelis ini, kada keluar kita dari majelis nang ini, pokoknya di majelis nang ini hartan duduk wayah ini nah, kita berjanji kada akan maulangi lagi. Lalu kita minta ampun lawan Allah. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Nang istighfar kita baca 100 tadi, aku minta ampun akan Allah, wa atubu ilaih, aku tobat kepada Allah. Ya sudah itu. Yakin Allah Ta'ala akan mengampuni dosa-dosa kita, Allah akan mengampuni segala kesalahan kita, dan Allah akan mengganti dosa-dosa kita dengan pahala. Perkara misalnya begitu kita keluar pada majelis, kan kita niat toh kada akan maulangi, bujur di sini kada akan maulangi. Dan umur kita tuh ya nang wayah ini aja, perkara nang ke depannya itu rahasia Allah, umur juga kita kada tahu. Jangan memikirkan itu. Lalu perkara kita kembali dari majelis ini, boleh ke rumah, boleh ke kampung, tagawi pulang maksiat nito, itu kada membatalkan lawan tobat kita di majelis semacam ini. Itu dosa bahasa nito, dosa hanyar nito. Tobat pulang. Nangaran besi nafsu naik, nafsu ni mucilnya mulai. Itu nafsu nih. Nah, kita bicara nafsu tadi, kalau dia pulang nafsu nih pian hendak membedakan maksiat nang dari bisikan syaitan, non bisikan nafsu itu nyaman. Bila ada bisikan sekira nang ini pian bau berzikir hilang, kadalika pingin tu dari syaitan itu. Syaitan itu thumma la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim. Aku akan datang menggoda manusia itu dari hadapan mereka, kada kau dari hadapan belakang, kada kau dari belakang, dari samping kanan, kada kau dari samping kanan, samping kiri. Itu syaitan kaitonya. Kada kawa bisikan maksiat nang ini, nang lain pulang timbul. Kada kawa nang ini, nang lain pulang. Itu dari syaitan tuh bisikan maksiat. Tapi kalau nafsu itu mulai ujar nafsu, malam ini artis datang di Tugu Maritim. Tulak ikam. Jalan belakang keluar, ada apa?
bisikinya itu terus dilawan, bau berzikir timbul pulang, bau baca Quran hilang sedikit timbul pulang. Itu dari nafsu tuh, nang manang. Bila manang si nafsu, maka saat itulah ulaika kal an'am bal hum adall, mereka seperti binatang bahkan lebih sesat. Tapi bila manang akal, lebih mulia daripada malaikat. Nah, jadi bisikan nafsu ini maksudnya bila kada sampai depannya kita ada ampih si nafsu. Ayo nangaran bisi nafsu, ya Allah. Nah di majelis ini kita napa maksiat pikirakan sesali, berjanji kada hendak mau ulangi lagi, baca istighfar. Astagfirullahaladzim wa atubu ilaih. Apalagi sambil menangis misalnya, makin cepat diterima Tuhan itu dosa-dosa dihapus Tuhan, diberi Tuhan pahala pulang sebesar dosa nang inya dapat dari maksiatnya terdahulu itu. Lalu boleh ke rumah, boleh ke kampung, nangaran besi nafsu tak ulang pulang maksiatnya itu kada apa-apa, kada merusak lawan tobat ketika di majelis itu. Nah, jadi kada ada rugi orang hadir ke majelis itu, kada ada rugi. Nang rugi itu nang kada mau ke majelis. Nang rugi itu nang kada mau ke majelis. Nang rugi itu seorang juga nang rugi. Bukannya majelis nang rugi, bukannya guru nang rugi, apalagi Allah Ta'ala rugi aja. Tidak ada ruginya Allah Ta'ala. Allah kada berhajat lawan perkumpulan kita nang ini. Allah kada perlu dengan zikir kita, Allah kada perlu dengan pujian kita, Allah kada perlu lawan ketaatan kita. Nang perlu tu kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah jadi ujar Nabi, likulli da'in dawa wa dawa'udz dzunub al-istighfar. Bagi setiap penyakit itu ada obatnya, dan obat dari dosa itu adalah minta ampun kepada Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam likulli syai'in hilyah. Bagi setiap sesuatu itu perhiasan. Wa hilyatudz dzunub al-istighfar. Perhiasan dosa adalah minta ampun. Jadi bahias dosa itu aja di pahala dosa itu. Dosa atau maksiat itu maksiat tuh berdosa Allah, tapi bila kita tobat kepada Allah minta ampun jadi pahala, ya jadi perhiasan ini hadisnya ya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man istaghfara, siapa minta ampun tentunya diiring dengan tobat tadi, ghafarallahu lahu, maampuni Allah baginya, wa in kana farran minaz zahfi, sekalipun dia lari daripada peperangan. Padahal lari dari peperangan itu dosa genal nih toh. Tapi bilanya minta ampun, Allah ampuni. Bilanya tobat, Allah terima tobatnya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ma asarra man istaghfara, tidak mengekali dosa orang yang minta ampun. Wa in ada fil yaum 70 marrah, sekalipun maulangi pada satu hari 70 kali. Ya nang tadi kita bahas tadi. Kita toh menggawi dosa, tobat, minta ampun kepada Allah, Allah hapus dosa kita. Tabulik pulang menggawi dosa hanyar, minta ampun pulang, Allah ampuni. Menggawi dosa pulang, nang penting jangan direncanakan, jangan diniatakan dosa tuh, jangan diniatakan, jangan direncanakan. Biar sehari 70 kali mau ulangi. Bila berdosa minta ampun, Allah ampuni. Dosa pulang minta ampun, Allah ampuni. Pokoknya Allah kada akan bosan lawan kita kecuali kita bosan dengan Allah. Allah kada akan muyak dengan kita sehingga kita menang muyak dengan Allah. Allah kada akan bosan menerima tobat kita. Allah kada akan bosan mengampuni dosa-dosa kita selama kita kada bosan untuk minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi bila kita nih sudah bosan istighfar, bosan tobat, kada hakun lagi minta ampun, kada hakun lagi tobat kepada Allah,
maka itu pertanda Allah sudah bosan dengan kita. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Kemudian waqala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Ulun atas nama pribadi meminta doa lawan para jemaah sekalian bahwa kita insyaallah sudah kita niatkan apabila ada jemaah yang meninggal dunia dimanapun, asal sehat, asal kada aur, insyaallah kita akan takziah kemanapun, nang di luar Balangan kah, apalagi sekitar Balangan aja kita niatkan untuk takziah kepada jemaah yang aktif hadir di majelis ini. Tapi mudahan panjang umur berataan. Jadi niat itu sudah ada. Alhamdulillah Allah menolongi, Allah membantui. Semalam itu malamnya ada jemaah yang meninggal, malam Sabtu itu di Lampiho. Kita berangkat. Paginya di Habari ada pulang meninggal di Galumbang. Alhamdulillah kita berangkat. Jadi itu kita niatkan sudah. Artinya insya Allah kita berangkat takziah, dan kita berangkat itu membawa santri untuk mengiringi kita membaca tahlil itu. Artinya, nah itu bagian daripada tanda terima kasih kami. Tanda kami berterima kasih lawan para jemaah sekalian yang selama ini telah meluangkan waktu untuk bisa hadir di majelis ini saben minggu kawatulak, kemudian menyisihkan sebagian rezeki untuk membantu keberlangsungan pondok pesantren dan majelis ta'lim Riyadul Muhibbin ini. Kami ucapkan terima kasih kepada sampian-sampian barataan, jazakumullah khairal jaza. Nah, jadi memang kita niatkan insyaallah asal kita sehat, minta doa kepada jemaah sekalian. Nah, lawan kita panjang umur juga berataannya. Gitu. Insyaallah. Nah, artinya seandainya ada jemaah nang di tabing tinggi kah, nang di auh kah, asal jemaah kita aja. Bila kada malam tulak tuh, besokan insyaallah kita melayat takziah itu. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'ama yuqabil mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin rahmatan wa solehan wa salaman wa barakatan ya Allah wa barakatan ya Rahman wa barakatan ya Rahim. Ya Allah, berkat kemuliaan baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kami para santri dan seluruh jamaah majelis ta'lim, zikir, salawat Riyadul Muhibbin bermohon kepadamu ya Rabb, curahkanlah segala nikmat, keberkahan, rahmat serta ridhomu ya Allah kepada guru kami yang mengasuh pondok pesantren dan majelis ta'lim, zikir, salawat Riyadul Muhibbin. Sehatkanlah ya Allah selalu guru kami ya Allah, panjangkanlah umurnya, mudahkanlah segala urusan-urusan beliau, dan kabulkanlah segala hajat-hajat guru kami, baik hajat dunia maupun akhirat.
para muhibbin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma firli ummati Muhammadin, Allahumma arham ummata Muhammadin, Allahumma astur ummata Muhammadin, Allahumma jbur ummata Muhammadin, Allahumma afi ummata Muhammadin, Allahumma fa'al ummata Muhammadin, Allahumma farijhan ummati Muhammadin fadil azilan ya arhamar rahimin. Allahumma fir lana zunubana wa zunuba abaina wa ummahatina wa masyaikina wal jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma sabitna ma'al iman wa akhrijna minad dunya ma'al iman wa qadim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma aftah alaina wabbal khair wabbal barokat wabal nikmat wabal rizki wabal sihat wabal kuat wabal salamat wabal jannah. Allahumma afina min kulli bala id dunya wa azabil akhirah wa shrib anna bi haqqi Qur'anil azim wa nabiyikal karim syara dunya wa syara akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barakah wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.